Nie має обмежень. А які... Вибори проходять. Вибори. Скільки триває одна каденція? Так, іде така єдна каденція. 4 роки. А які є якісь вимоги для того, щоб стати? Ну, наприклад, там проживання на цій території, певні якісь інші? Треба є щось, наприклад, в цифрові? Ні, не треба. Не можемо то видрукować Państwo, бо там jest cały szereg, żeby nie karany, żeby jakieś... My możemy zrobić rozdrukiwku, наприклад, зараз важко сказати, але розрукивку цього, які є вимоги. Там, наприклад, не можна буде мати кримінального минулого. Ну, так. Якщо когось буде цікаво, ми можемо зараз. Але немає якихось таких спеціальних, правда, немає спеціальних вимог. Але ні, якби то Państwa інтересувало, може вам то обвіч, правда. Можна? Зараз в Україні відбувається, вільніше Україна зараз готується до реформи місцевого самоврядування і процесу децентралізації. Реформи самоврядування. І ви, як вже експерт, як людина з досвідом, яка добре знає специфіку реформування місцевого самоврядування в Польщі, що ви могли би порадити, на що звернути увагу, які плюси і мінуси цієї реформи місцевого самоврядування? І пан як експерт в цій дійні, в цьому би полетіть? Як практик? Як практик, так. І на це треба звернути увагу. Na pewno trzeba zwrócić uwagę, że żeby u nas jest w tej chwili 3 szczeble samorządu. Gmina, to jest to pewnie najwyższy szczeble. Gmina najwyższy. Powiat. Potem powiat. I województwo. I oblast. Ja pracuję tylko w gminie, na nim mam swoje spostrzeżenia. Powiatu czy województwa. Uważam, że najbardziej potrzebnym danym samorządem to jest gmina. Ми можемо говорити зараз про гміну, так? Оскільки там є, якби, займається власне на такому рівні. І це такий найбільш, скажімо, вдалий спосіб місцевого самоврядування, це є гміна. Burmistrz, radni, tu żyjemy, tu się spotykamy z mieszkańcami, tu widzimy ich potrzeby i najprostsza jest ta komunikacja pomiędzy obywatelem, a tym, który ma wpływ na to, co się dzieje w mieście. Це є найкращий спосіб власне урядування, це є гміна, оскільки і бурмістр, і депутати живуть, проживають в цьому місці, вони мають найкращий контакт, мають можливість контакту з мешканцями. Тобто, відповідно, є контакт, відповідно, є якийсь діалог. Є дуже важливою речі, аби компетенції, які ма самоврядування гміни, був дострігані в двох сферах. Po pierwsze to finansowe, a po drugie no, wykonawcze. No bo jeżeli damy możliwości tylko wykonywania i zarządzania, nie poprzemy tego finansami, wpływami, które są zależne tylko od mieszkańców, nie od dobrej albo złej woli kogoś na górze, to wtedy nic z tego nie będzie. Dużo możliwe, żeby organy miejscowego samorządowania miały nie tylko можливості виконавчої влади, а щоб вони мали також фінансові можливості. Оскільки без фінансових можливостей дуже важко вирішувати різного роду проблеми. Якщо Państwa це інтересує, можу сказати, з чого гміна черпає фінанси, скільки все беруть фінанси в гміні. Якщо вас цікаво, то ви почнете звідти, як беремо гроші в гміні. Це, як би скажемо, ключове питання. Proszę Państwa, по перше, кожен Polak składa co roku до кінця квітня sprawozdanie jakby finansowe z własnych dochodów. Każdy Polak na koniec roku musi podać deklarację podatkową. I tam w tejże deklaracji są dwie bardzo ważne rzeczy, przynajmniej dla gminy. Ile zarobił, ile zapłacił podatku od tego. No i drugi, druga deklaracja to gdzie mieszka. І там є два такі ключові моменти. Це є скільки людина заробила, а друге, тобто скільки заплатила податку, а друге, де вона проживає. Я цілого мовлю свідомо, не там, де є замельдоване, але там, де мешка. Ми свідомо звертаємо увагу не на то, де є людина, наприклад, прописана, а там, де вона проживає фактично. Бо, proszę Państwa, jeżeli ktoś zapłacił podatku 1000 zł, na przykład, w tym roku, to do gminy wpływa, jako od mieszkańca,
około 40% tego podatku, czyli 400 zł otrzymuje gmina. Bo z podatku, który wpłacili wszyscy mieszkańcy, 40%. Czy by sobie ujawili, jak wyglądała sytuacja? Jeśli na przykład rodzina umowno zapłatiła 1000 zł podatku, to gmina otrzyma z tego podatku 40%, to jest 400 zł. Тобто з кожної людини, яка платить податок, гміна отримує 40% цього податку. Чи то гміні залежить, гміні нам, як спільності, то і залежить, щоб наші мешканці дуже заробляли. В зв'язку з тим маємо дуже дуже пінензі до видаткування на наші вевнешні потреби. Тих пінензі ніхто не може нам ані забрати, ані ущуплити. То є уставово загарантоване. Та частина податків wraca do gminy. W naszym przypadku jest to chyba ponad 50% budżetu naszego miasta. Więc zwróćcie Państwo uwagę, to jest ponad 50% dochodu. Тобто naszym zadaniem jak gminy є власне забезпечення таких умов, щоб люди платили, тобто працювали і платили податки власне на цьому місці, оскільки ми отримуємо з цього прибутки. І наш бюджет є сформований на 50% власне з доходів, які ми отримуємо з податку. Тобто 50% бюджету формується за допомогою податків, які ми отримуємо від мешканців. No, можу тільки так Państwu powiedzieć, що jesteśmy zadowoleni з доходів наших мешканців. Ми є дуже задоволені з прибутків, які отримують наші мешканці. А остальні 50%? Чи пан мовив, що 50% бюджету є власне оздоровлення, а друга частина to stanowi po pierwsze dochody własne gminy z podatków lokalnych od każdego budynku, od każdego metra kwadratowego nieruchomości, od każdego metra kwadratowego działki. Gmina również otrzymuje podatek. To це druga частина формується за допомогою податку на нерухомість, тобто від кожного, наприклад, від кожної нерухомості або від кожної ділянки. Платиться відповідний податок. І це також формує бюджет міста. Тобто пільні 50% – це те, що у нас називається доходи від фізичних ліц, так? Можемо це так назвати, так. Це є те, що ви платите, наприклад, податок. Тільки що цей податок не йде в центральну частину, а ви його платите на місці. Якщо ви працюєте тут, то ви, власне, цей податок платите на місці, і він йде не в центр, а він йде тут залишається. Я це так зрозумів. Так, так. Ну, я теж. Да. А какая вообще налоговая ставка идет? И на что? На зарплату, например. Не на зарплату, а сколько он из своей декларации должен отдать государству? Сколько процентов? Что можем вам поведеть, например, если ктось платит податки, так, то какой процент должен вам заплатить панство, або, поведеть, или это есть отсеток? Податок, который, ten, который мы говорили от доходов, что работает в фирме, и там проводит. Ты уже сказал, то есть податок, он платит, у нас есть килькустопнева скала податкова, там подставова скала есть 18%, 32, две стопни, 18, а повыше якийś там, правда, скали доходов. Рочне уже платит 32% і далі все там. Порівневий може бути податок в залежності від того, скільки ви заробляєте. Якщо ви заробляєте менше, то менше ніж 75 тисяч злотих на рік, ви платите 18%. А якщо ви заробляєте більше, то заплатите прогресивні податки 32%. А якщо на території гміни якісь підприємства і чому сплачують до 6%? Та фірми збільшені 6% сіті. Czy nie, czy nie? Nie, nawet nie. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o podatek od firm, prawda, z ich dochodów, to większe udziały ma samorząd powiatu i województwa. Gmina ma bardzo niewiele z tego, to jest jakiś szczątkowy dochód. Gmina ma głównie dochód z podatków od dochodów własnych mieszkańców, a nie od firm. Tak, to budżet, żeby zrozumieć, budżet gminy formuje własnie przeważnie za pomocą податки, які платять фізичні особи. Натомість фірми і якісь великі концерни, вони в першу чергу спрямовані власне на формування бюджетів повітів або областей. Але ж ви маєте, ну, як нам розповідав ще Свінцицький, так, Мартін, що ще є субсидії від уряду.
наскільки я зрозумів. Да. На що йдуть ці субсидії? І чи отримує для ЮЗФУ? Для так, так. Так, мінічне спотканні з паном Шенчицьким, який розповідав, що туди мовив, що ЮМІ не достане również Subwencja oświatowa to jest państwo przeznacza pewną kwotę pieniędzy na jednego ucznia i w zależności od wielkości uczniów, prawda, pomnożone taką subwencję dostajemy w roku na szkoły podstawowe i gimnazjalne, bo gmina w zapisie ustawowym ma obowiązek prowadzić szkoły podstawowe i gimnazje. W tej chwili dopisano nam jeszcze jedną rzecz, że może nie w pełnym zakresie, ale a to już może za chwilę o przedszkolach. Tak, i właśnie chciałbym zwrócić uwagę, że tutaj idzie o dotacje na szkoły na jednego ucznia. Tak to dzierżawa daje dotacje na szkoły i na jednego ucznia otrzymuje odpowiednią sumę. Idzie w pierwszą czergę o te bazowe szkoły i gimnazje, o których my mówiliśmy раніше. Оскільки це є власне обов'язком гміни займатися власне цими двома рівнями. Я попросив, щоб мені виписано, то буквально не пам'ятаю. Повідомлю, на одного учня, один учень, правда, участвуючий в гімназії, коштує гміни около 9 тисяч злотих рочні. Тобто один учень коштує для гміни 9 тисяч злотих на рік. Натомість субвенцію від панства отримуємо 5 тисяч. I держава компенсує місто. Добре, 5030 зł. Держава компенсує власне на одного учня 5030 зł. Як бачите, правда, 40 пара процент докладаємо до субвенції. Тобто вони докладають цілі відсотки до цих. Гміна не мусить цього робити, але якщо хочемо, аби наука була проведена вищою, ніж то przewiduje ustawa, певний мінімум. Jeżeli chcemy dofinansować sport w tej szkole, czy inne zajęcia dodatkowe, to gmina może dofinansowywać, jeżeli ja na to stać i my to robimy. To my nie musimy tego robić, ale jak jeszcze na przykład my mamy taką możliwość, to my możemy dofinansować i sport, możemy dofinansować i inne jakieś galuzy, coś jak kurzem, się nam zależy na to, na przykład, z czego były kraści umowy. Podobna jest sprawa, jeżeli chodzi o szkoły podstawowe. Średni koszt kształcenia ucznia w szkole podstawowej to jest 8400 zł rocznie, a subwencji, którą otrzymujemy od państwa, jest 4600. No i widzimy sytuację z początkowymi szkołami, z tymi bazowymi szkołami, to my otrzymujemy od dzierżawy 8000 zł majże, a kosztuje te 8000, a my otrzymujemy połowę, no to jest 4000 zł. No to by zupełnie co innego jest z przedszkolami, bo gmina do niedawna nie miała obowiązku przyjmowania wszystkich przedszkolaków. Było to zrobione tak, że jeżeli gmina chce być przyjazna dla mieszkańców, no to twórz przedszkola i płaci za to, bo koszt utrzymania jednego przedszkolaka jest też ponad 9 tysięcy rocznie. Na jednego przedszkolaka. Tak, czyli tak, na przykład 1000 przedszkolaków to jest 9 tysięcy. Sytuacja z dzieciami setkami jest trochę inna. Na przykład, żeby sobie ujawili, koszt odniejej dytyny w dziecięcym ośrodku, to jest na rok wychodzi 9 tysięcy złotych. Gmina nie ma obowiązku takiego, na przykład, żeby utrzymać dziecięce setki, ale to co zależy od gminy, to ona może to robić. I koszt właśnie 9 tysięcy, przybliżam sobie wychodzi tak jak na szkołę, 9 tysięcy złotych na rok na jedną dytynę. U nas powstało kilka prywatnych przedszkoli, w którym gmina miała obowiązek dopłacać 70% kosztów utrzymania w przedszkolu gminnym. Czyli no myśmy byli z tego zadowoleni, bo to było zawsze taniej niż 70%, mniej niż 100%. Natomiast to się... Zjawiły się prywatne, kilka prywatnych dzieciach setki, gdzie my musimy, gdzie właśnie Józef miasto musiało dopłacić 70% utrzymania dzieci w dyżalnych sadeczkach. To w niedyżalnych, a co takich gminnych. I byli z tego byli zadowoleni, bo to było wygodne. Przy czym rodzice z własnej kieszeni dopłacali, prawda, tyle, ile się umówili z prywatnym przedszkolem, już ze swojej strony. A resztę drugą część groszy kompensowali rodzice, jakie domawiali za własne z dzieciaczym sadeczkiem. Bo my w tych 70% nie wliczaliśmy amortyzacji budynku, prawda, tych
Чи коштах не було? Коштів, то були тільки кошти біжанці на учинок. Так, це були кошти власне рухомі. Ці кошти не враховували амортизації будинку і тому подібних речей. І на школу. І на школу не достаємо субвенції, то немає дотації, немає дотації. Немає дотації на дитячі садки. Ale zaraz to się zmienia, bo ustawodawca narzuca nam już, że od tego roku musimy przyjąć wszystkich czterolatków. Sytuacja zmieniuje się postępowo, skільки законодавець, скажімо так, змушує вже прийняти всіх чотирирічних і п'ятирічних дітей. То це вже є обов'язок. А за два лата będziemy musieli przyjąć wszystkie trzy lata. Через два роки треба буде прийняти всіх дітей, які мають три роки. Буде це, направда, дуже-дуже значне обтяження для гміни. Ну, це буде дуже таке велике, скажімо, фінансове навантаження для гміни. Так, дуже велике фінансове навантаження для гміни. Я не знаю, чи пан Święcicki, який є тут моїм приятелем, знаємося, мовив również Państwu, що ми отримуємо, то значить, трудно би powiedzieć, що отримуємо. Gminy mogą się ubiegać o dotacje na różne zamierzenia finansowe z Unii Europejskiej. Tak, pan własny znajomy jest panem Święcickim, to jego druk, i nie znaje, czy nam pan Święcicki mówił o tym, że gminy mogą także na przykład próbować, mogą namagać się otrzymać różne dotacje z Europejskiego Sojuszu. Nie. W ostatnimi czasach otrzymaliśmy bardzo dużą dotację z Unii Europejskiej na budowę sieci wodnej, kanalizacyjnej, a teraz chcemy jeszcze własne oczyszczalnie budować też. Tak, ostatnio mamy otrzymać dużo wielką dotację z Europejskiego Sojuszu na budowanie, na budownictwo kanalizacji. I zaraz też planujemy na oczyszczenia własnej wody, otrzymać dotację z Europejskiego Sojuszu, to można otrzymać grosze z Europejskiego. Łącznie prawie 90 milionów podczas jak weszliśmy do Unii Europejskiej, czyli tyle, ile czyta się raczej.